Yan. Iyan. Magsunod ngani sa agom. Tanganing dai naman mapunite. Ako ang susugoon maglaba. Na lalaki ako. What? Maglaba diyan. Paniguan ng mga dudunong. Baka, manguragag ka diyang kilaba. Paparadunong ka diyan. Sabi ko nang lumaba na, kasubago pa ta mainiton ang panahon. Aluy-haluyong. Ngunyan nanggad naman na ma-high blood naman ako. What? Laba yana, pakarayon ang paglaba. Dapat sumalinig. Muyakob. Ang bado ko nagkintab man nanggad. Taod-taod ba duman ako ki padi? Mainom ako duman. What? Dai naman magpara, kunyan. Paraurag-urag, tanganing dai naman masangatan. Dali-dalion mo ang paglaba sa luyong. Ano nang pangyari ni? An init, oh, pigahabol ta an init. Taod-taod kun umuran, mumaraan. Subago pa kaya pigkukunyan. Bago pa pigsugo, aluy-haluyong. Sige, balbali ang pagbalnaw. Dali-dalion ta masabong pa kan. Paradunong naman talaga. Ngunyan dai makaalaw. Ta, siyempre, takot ngani sa kuya baga. Oh. So, saluyon ba yan? Haluyon ang pagbalnaw, baya. Dali-dalion mo. Ako naman, napupuringot na naman ang isip ko. Gari naman, muya akong umayot naman ngunyan ki agom. Oh no! Basta eh, balaway na yun. Hindi ka. Aray ko, para ngani ako kunyan, nagpapuro-practice lamang. Ako man talaga ang malaba kaan. Halat ngona. Ano naman sana? Dai naman Balawian. Dai ka naman sana makarawan. Aram mo ako, kukwaon akong artista. Ha? Para nag-acting-acting kita o digdi, oh. Grabe na naman ang masunod ngani sa imo. Ikaw baga ang boss. Boss nga lang ta ka. Dali, dali. Haloy-haloyon ka. Uni na ngani, iyo na ngani, oh. Kumo-kumoon ko ini, oh. Sabay ta ka digdi sa balnawan. Imbis na bata, maurag-una ngani so pag-uro-arte ko. Ano kita kan mako, ah, na artista? Kun arog ka ang. Sabi naman na. Mga maribukon pa duman sa aki mo. Maaling pa ako kay tuo. Oh, yun na. Tapos na ba kayo na eh?